menuju air terjun Lodovavo. Lembata. Kita turun menggunakan titi kayu ke bawah, sambil dilihat jangan sampai terperosok karena ini berbahaya. Beruntung kita datang hanya mendung, tidak sedang hujan. Yes. Wih, pemandangan yang luar biasa. Kita turun lagi. Ya, agak lumayan banyak anak tangga yang kita lewati. Ini kalau menurun masih enak, tapi nanti kalau sudah mendaki baru terasa mantap. Di sini baru pakai cor terbelah dua dengan pegangan kayu di tengah. Ya. Masih menurun, semakin dekat menurun lagi. Turun lagi. Belok kanan. Belok kiri lagi. Belok kanan. Ya, akhirnya sudah kelihatan, guys. Ini dia terjun yang kita tuju. Tangga terakhir. Wow, luar biasa. It's so beautiful. Aliran air yang jernih dari atas. Lihat, guys. Tangga yang kita turun tadi, aliran airnya. Oke, thank you.